Diyos maray na aga po sa tuya gabos. Yaon na po kita sa ikaanom na Domingo ng pagkabuhay liwat. Ang tema sa Santa Misang ini, ang Diyos pagkamuot. Sa liturhiyang ngunyan, ipinapasabot sa sato ang manunungod sa pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Kita gabos nagaako kandakulang pagkamuot nin Diyos. Ini sa tuyang namamatean sa paagi kan sa iyang mga linalang, asin ka mga tawong namumuot sa to. Bilang mga Kristiyano, igwa kita ning katungdan na iheras asin ipamate ang pagkamuot nin Diyos sa satuyang kapwa, urog na duman sa mga nadidikluman. Ang Santa Misa po sa aldaw na ini, panginginutan ni Reverend Father Rex Oliva. Ang satuya pong Santa Misa, papanginutan ni Reverend Father June Oliva. Magtindog po ang gabos. Iningal daw, gibumo ang kaglalang, nganing magkatiripon, liwat magturugaw. Mga aki mo kami, piniling bangwaan, ngunyan-uya kami, sa banal mong erehokan, nakukungaw ikan hinidaw. Mayayahan kang ikan bukyaw, nagmamabot ikan makaibahan, mamatea sa taon niya mo ngunyan. Gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, initas ang tanan sa pagtumaw sa kapumaw. Gaya-gayang magkurahaw, gaya-gayang magsanayaw, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Diyos ning kagayonan, karaayan, magkangalas makakangkad. Diyos ning kalikasan, kaugmahan, Diyos niya mo sagod paman. Diyos ning kalangitan, kabukiran, kapatagan, katubigan, kariwasan. Diyos ning ginawan, mga linalang, Diyos niya mo sagod paman. Diyos ning kagayonan, karaayan, makakangalas, makakangwan. Diyos ning kalikasan, kaugmahan, Diyos niya mo sagod paman. Diyos ning kalangitan, kabukiran, kapatagan, katubigan, kariwasan. Diyos ning ginawan, mga linalang, Diyos niya mo sagod paman. Punan po niya to ang satuyang selebrasyon, sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Girumdumon po niya to sa banal na misang ini, ang gabos po niya to mga personal na intensyon, siring man ipamibiman po niya to ang gabos ng mga ina, digdi sa kinaban. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing maninigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako ki Santa Maria, Danay na Virhen,
sa gabos na Angeles Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kristo, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo. Kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kareragi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimahera. Ika na nagutukaw sa too kan Ama, maheraki kami. Ikas na ang banal, ikas na ang kagurangan, ikas na ang tuho, kahalangkaw. Jesu Cristo kaiba, ka Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magsilibrar sa maorop na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganing ansa mong binabalikan sa pagrumdom, sa gibo danay niya mong rimpuson. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang gibo kang mga apostoles, minapahayag kang luway-luway na pagtalubo kang simbahan, puon sa Jerusalem, sagkod sa Roma. Sa babasahon ngunyan, mahihinanyog niyato ang pag-ako kang simbahan, kang enot na hentil na naging Kristiyano. Siya nag-ako man kan balaog kang Espiritu.
Ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot nin Diyos, mayo ning pinapalain. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pag-abot ni Pedro sa harong, sinabat siya ni Cornelio na nagluhod sa saiyang pamitisan, asin duminapa. Alagad binangon siya ni Pedro, asin sinabihan, "Tindog, huli ta ako, tawo lamang." Dangan si Pedro nagtaram sa inda. An katotoohan nangunyan sa kong natalastas, iyo na ang Diyos dainin pinapalain, kundi inaako ang siisay man na may pagkatakot sa Diyos, asin nagigibo nin matanos. Kan si Pedro nagtataram, ang Espiritu Santo huminilig sa gabos na nagdadangog kan tataramon. Nagngalas ang mga Hudyong Kristiyano na kaiba ni Pedro. Huli taan balaog ni Espiritu Santo, iwinaras man sa mga pagano. Nadangog na sindaman, nagtataram nin manlaen-laen na mga tataramon, asin sa indang ipinagrorokyaw ang Diyos. Si Pedro nagsabi, "Igwa daw nin makakasayuma kan tubig nin bunyag, sa mga tawong ini, nangunyan, siring sato, nag-ako man kan Espiritu Santo." Kaya, si Pedro nagbuot na sindabunyagan sa ngaran ni Jesucristo. Pakatapos, nakimaherak sinda na magpawalat siya sa laog ni nagkapirang aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan sa gabos na mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag ning kagurangnan sa gabos na mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Bagong awit, awito nindo sa kagurangnan. Huli ta nagigibo siya nin mga ngangalasan. Nanggana an sa iyang banal na kapangyarihan. Ipinahayag ning kagurangnan sa gabos na mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan an kaligtasan. Ipinahayag niya an sa iyang katanosan. Sa atubang nin mga banwaan, narumduman an sa iyang pagkaherak sa harong nin Israel. Ipinahayag ning kagurangnan sa gabos na mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaban ang kaligtasan nin satong Diyos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, gabos na banwaan. Mag-awit kamo sa iyang kaumawan. Ipinahayag ning kagurangnan sa gabos na mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Minamauot niya to gabos ang buhay na makahulugan. Asin ini makukuan niya to kung ang Diyos nag-eerok sa satong buhay. Ipinapasabot kang Ebanghelyo na ang Diyos pagkamuot. Asin ang pagkamuot sana nagikan sa Diyos ang nakakatao ning tunay na kahulugan kang buhay. Ang pangaduang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga orog na namumutan, magkaminuotan kita, huli taan pagkamuot gikan sa Dios, asin taan namumuot aki nin Dios, asin nakamitbid sa Dios. Ang dai namumuot, dai nakakamitbid sa Dios. Huli taan Dios pagkamuot. Ang pagkamuot nin Dios sa to, ipinahayag kan ipadara niya sa kinakban an sa iyang bugtong na aki. Tanganing huli sa iya, magkaigwa kita nin buhay. Iyo ini ang pagkamuot na sinasabi ko. Bako ang sa tuyang pagkamuot sa Dios, kundi ang pagkamuot nin Dios sa to. Kan ipedara niya ang sa iyang aki, na maging atang na nagpara
kan sa tuyang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog po ang gapos para sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "An Ama namuot sako, kaya ako man namuot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamuot sako. Kuno utubon nindo an sakuyang mga tugon, magdadanay kamo sa pagkamuot sako. Siring na ako nagutob kan tugon nin sakuyang Ama, asin nagdadanay ako sa pagkamuot sa iya. Ini sinasabi ko sa indo tanganing an sakuyang kaugmahan magindalisay dyan sa indo. Asin man magindalisay an sa indong kaugmahan. Iyo ini an sakuyang tugon. Magkaminuotan kamo siring sa pagkamuot ko sa indo. Daing pagkamuot na maurog ka ini, na idulot nin tao an sa iyang buhay huli sa iyang katuod. Mga katuod ko kamo, kuno utubon nindo an sakong tugon. Day ko na kamo apo doon na mga surugoon, hulitan surugoon, day nakakaisi kung ano ang gibo kan sa iyang kagurangnan. Inaapod ko kamo nakatuod, hulit ay pinapahayag ko sa indo ang gabos na naaaraman ko sa sakuyang Ama. Day nindo ako pinili, kamo pinili ko, asin tinugon na kamo maglakaw asin magbunga, bunga na magdadanay. Dangan itatao sa indo kan Ama an ano man hagado nindo sa iya sa ngaran ko. Ang tugon ko sa indo, iyo na magkaminuotan kamo." Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marhay na aga po sa indo gabos. Marahay na aga man po, Father. Since sa mga ina po digdi, Happy Mother's Day. Palakpakan po niya to ang mga ina. Sabi po kayan mga tugang, "The love of a mother is the mirror of God's love on earth." Diyan po da hiling ang pagkamuot kan mahal na Diyos sa paagi kan pagkamuot kan sa indang mga ina. Kaya kung mahiling po nindo, ang kinaban masyadong bias, di ba? Si gabos na mga importante sa buhay po niya to, inaapod po niya tong mother, di ba? Si garubagaday kita ma-exist kung mayo iyan, apod po niya to mother. Ano po ang apod po niya to sa satuyang kinaban? Pwede man lang po tang Father Earth, pero ang apod po niya to Mother Earth, di ba? Sa computer, ano po ang pinaka-importante po dyan na parte? Si motherboard. Maraot na lang ang gabos da ilang an motherboard. Asinsiring man mga tugang ang pinag-iistaran po niya to ang nasyon, ang apod po niya to motherland. Siring man ang satuyang simbahan, ang pagkamuot kan simbahan sa satuya, siring sa sarong ina, kaya ang apod po niya to mother church.
Kaya kung hilingon po niya ito mga tugang, an ina, dakulaon an parte, dakulaon an papel sa satuyang pagkabuhay because we cannot exist without them. Diba? Kaya nga ni po baga maski sa batas, taano ta an edad 0 to 7 years old, dapat nasa kustodiya kan ina. Ninhuli ta an ina po mga tugang, sigurado kita na siya talagang ina. Diba? Alagad an ama, di kasigurado pa. Unless na ma-DNA po yan. Kaya ini po mga tugang pagpagirumdum sa satuya na an ina talaga mananggad nakakabit sa satuyang pagkabuhay. Kaya sa mga ina po na yaon digdi, si mga ina po na nag-attend po ni Misa live sa satuya, Happy Mother's Day po sa Indo, asin sana dai po kong magsawa sa pagpadangat kan sa indong mga aki. Ninhulitan mahal na Diyos, kamu po an salming o panalmingan kan pagkamuot kan mahal na Diyos digdi sa kinaban. Digdi po mga tugang sa nabasa po niya itong Ebanghelyo, magayunan po ang commandment kan sa tuyang kagurangnan. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, magkaminuruotan kamo. Yan lang po ang commandment po niya. Bayo po siyang kadakol-dakol na mga pinapasunod sa satuya. Ang pinapasunod po mga tugang sa tuya kan mahal na Diyos is no other than magkaminuruotan kita. Ngunyan po mga tugang, kung gusto po niya itong maintindihan ang pagkamuot kan mahal na Diyos, kung minsan mas kinakaipuan na maintindihan man po niya ito ang satuyang human love sa satuyang kapwa. Kaya kung minsan nakakahiling po kamo, why, tano po takadakol kan mga taong masyadong clingy? Tano po ta may mga tao na kung minsan, dawa kung minsan nasasakitan na, dawa masakito na ang pagkamuot, talaga they still hold on to that love. For sure, may mga amigo asing amiga po kamo kaini o baka kamo mismo na dawa pirang beses na po siyang niloko, dawa pirang beses na po siyang pinag-betray, alagad pirmi pagiraray siyang nagpapakatanga. Humuhold on pa rin kahit matagal na siyang binibitiwan. May mga bagay po, may mga kamidbid po kamong siring kaiyan. As in, kung minsan sasabihin po nindo, masyado kang tanga. Alagad pag ikapuan na sa sitwasyon, sasabihon mo, bako siyang tanga. Sabi nga ni Pukan Sarong, day po niya to sinda pwedeng i-judge. Because in the end, sabi nga ni Pukan Sarong philosopher, the heart has reasons which reason cannot understand. Kaya kung minsan araw po kayo ang nangyayari, kaya si mga barkada po nindong nagpapakatanga, si mga barkada po nindong nagpapaloko, o kaya baka kamo mismo, na dai po kamo nakakabutas duman sa relasyon na aram na nindong nasasakitan na kamo, we cannot judge them. Because maybe you have reason, alagad ang puso taman, may rason man, alagad kung minsan, data po maintindihan. The event in our gospel today took place on the evening before Jesus' passion and death on the cross. Kung magigirumduman po nindo ining event po inidigdi, nangyari po ini ang commandment at love, nangyari po ini bago kan pasyon kan satuyang kagurangnan. Alagad masabi ka mo, tanong yata nasa Easter season kita. Ano po ining buot sabihin po kay ni? Bago po niya bagayaan itong sa iyang mga amigo, mga disipulos, tiniripon po ninda, asin sinabihan kan sa tuyang kagurangnan, to remain in His love. Even if may mga pagkukulang, dawa may mga bagay na mangyayari sa sainda. Mga tugang, remaining in Jesus' love means to forever stay faithful, loyal, and grounded on the life of Jesus. Madali pong ma-fall in love, di ba? Alagad, to remain in love is difficult. To stand in love is difficult. Kaya po mga tugang, pag may kinakasal po akong mga young couples, dati po kan bago po akong padi, pag nagsabi na ako, you may now kiss the bride. Kinikilig po ako kayan. Alagad, kan nagkasal po ako nin 50 taon na sinda na mag-iribahan, 50 years golden wedding anniversary, mas kinilig po ako. Taano po, yan po ang pagpapatunay kan pagkamuot kung ini po nagdadanay. Yan lang po ang proof of love. Mayo ng ibang proof of authenticity kundi ang nagdadanay. Maski po baga sa gamit, di ba? Mahiling po nindo kung ano ang fake sa totoo, sa authentic. Ang authentic, nagdadanay. Ang peke, dai po yan madanay. Kaya hilingon man po nindo ang mga relasyon po nindo.
Kung ini po nagdadanay, sagkod sa katapusan, kung nagsilibrar na po kamo nin 25 years, ang iba po sa Indo, nagsilibrar na nin 50 years, yan lang po ang proof. Dahil na po kung magparaisip pa kung ano pa ang pruweba kan pagkamuot. Ninhuli tayo po yan ang pagpapatutuo na ang pagkamuot mananggad nagdadanay. Mga tugang, maski po sa kasal, di ba? Ini po ang pagirumdum sa tuya. Madali pong magsabi nin I do sa kasal. Kilig na kilig ka pa. Alagad after 5 years, after 10 years, na kung minsan sinabi mong I do, pwede lang magsabi kang I do not. Alagad, tano ta nagdadanay ka pa dyan? Because of love. That is why in marriage, the requirement is consent and not just feeling. Bakulang pong pagmate. Kaya pag nag-re-interview po kami sa kinakasal, ang sinahapot mi po sa inda, bakulang pong in love ka? Ano ang namamati mo sa iya pagkaibahan mo siya? Dahil mi po sinda pinapakilig. Kundi ang hinahapot mi sa inda po mga tugang, kung talagang hali sa imong kagustuhan, dahil ka napiritan, iyo po yan mga tugang inulitan, dapat iyo po ini ang pagkamuot. Out of choice, commitment, because kung mayo nin commitment, dahil ka po ma-remain in love. Yan ang pagpagirumdum sa tuyang mga tugang. Kaya Jesus gives us 3 reasons why there is a necessity to remain in His love, sa pagkamuot sa mahal na Diyos. Sabi po kan sa tuyang gospel ngunyan, I have told you this so that my joy might be in you and your joy might be complete. Totoo mananggad mga tugang, kung gusto mong magkaigwanin kaugmahan sa buhay mo, remain in God's love. Ang buhay po niya to mga tugang isa constant search for happiness. Kaya kita po nagtatrabaho, kita po naghihigos para magkaigwanin kaugmahan. Alagad ang kahaputan po digdi mga tugang, anong klaseng kaugmahan ang hinahanap po niya to sa buhay? Ano daw po ini si kaugmahan na panandalian lamang o kaya si kaugmahan na nagdadanay? Ano daw ang hinahanap po niya to sa buhay? More on pleasure, acquisition, mga material na bagay, mga excitement, na pagpakatapos kan kaugmahan na ini, mayo na, balik ka na naman sa dati, o kaya baka ang hinahanap talang po digdi sa kinaban, achievement, success, girumdumon po niya to ang mga bagay pong ini, kung minsan daiman po ini nagdadanay. Alagad, ano po ang pinaka-bottom line po digdi? Ano talaga ang nagtatao sa tuyaning kaugmahan? Mayo pong iba ang relationship, ang pagkamuot. Ang nagdadanay sa satuya, iyo po ang pagkamuot po niya to sa mahal na Diyos. Kaya siguro po mga tugang, kung gusto po niya itong ma-achieve, makakuha, kan tunay na kaugmahan, day lang po kita mag-search duman sa mga bagay na mga panandalian lang. Search for lasting happiness na makakamtan po niya to sa satuyang kagurangnan. We will search for lasting happiness. Kung gusto po niya to yan makuha, remain in love, remain in Jesus, and we will find lasting joy. Sabi nga din po mga tugang ni Teresa de Avila, God alone suffices. Jesus' joy is lasting because it is not anchored from the world, not temporary, but from the love of the Father. Asinan pandua po mga tugang, sabi kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan, I have called you friends because I have told you everything I have heard from my Father. Totoo po mga tugang, paano ta may hiling ang tunay na amigo o ang tunay po niya itong barkada sa buhay? Paano po niya ito mahihiling? Kung sinda po nagdadanay. May tulong klase po daan in friendship, sabi po kan sarong philosophers ti Aristotle. Ang enot na klase nin friend, si inaapod po niya itong utilitarian friends. Sisay po sinda si mga utilitarian friends. Ang utilitarian friends, sinda po si pag may kaipuhan, magagamit ka, barkada mo sinda. Hilingon po nindo. Pira po ang friends po nindo sa Facebook. Ano ba po garo sa indo? 5,000. Pero si isay daw po dyan ang tunay na friends po nindo. Ang panduang klase po nin friends, si pleasure friends. Ano pong buot sabihin kan pleasure friends? Sinda po si pag nag-uugma siya sa indo, pag marahil siyang kajamming, barkada mo sinda. Pag yaon sa kaugmahan, yaon sa kasiraman, amigo mo sinda. Pero pag yaon na sa kasakitan, mayo na. Alagad ang pangapudan sa tuyakan sa tuyang kagurangnan mga tugang is to become true friend. Ano po ang true friend? Ang tunay na barkada. Iyo po yan mga tugang si stay sa imo, ma-remain sa imo.
Despite kan sa imong kaluyahan, kung ikapuna sa kaugmahan o kasakitan, alagad pirming nagdadanay sa indo. Kung may kamidbid po kamong barkadang araw kaini, i-treasure po nindo sinda. Ninulit asin, mas mahalaga pa po sinda kaysa sa bulawan asin diamond digdi sa kinaban. Anong klase ka na amigo o amiga kan sa tuyang kagurangnan? Anong klase ka na anong klase ang pagkamuot mo sa satuyang kagurangnan? Siguro po ini man po mga tugang mahiling man po niya to sa tuyang pagkabuhay. Asinan pantulo po mga tugang, sabi kan sa tuyang ebanghelyo nga niyan, "It was not you who chose me, but I who chose you and appointed you to go and bear fruit that will remain." Ano pong but sabihin kani? Mga tugang, when we have good and experiences, may mga marhay po kitang mga experiences sa tuyang pagkabuhay, ini po ang pangapudan o kaya ini po ang inahagad sa tuyang kagurangnan. Nakitaman po mag-remain sa relasyon sa satuyang kagurangnan. As we remain in His love, we also being sent. Kung kita po talagang namumuot sa satuyang kagurangnan, dahil po kita ma-stay duman lang sa iya. Kundi kinakaipuan ihiras ang satuyang buhay. Bakulang pong maging exclusive kita, kundi kaipuan po niya itong ihiras ang satuyang panahon, ang satuyang resources sa ibang kapwa po niya to. Just as Jesus shared with us the love of the Father, we are also called to share Jesus' love to the rest of humanity. We are asked by our Savior to remain in His love. To remain in Jesus' love means receiving His joy, entering into friendship with Him, and being sent to the mission. Kaya mga tugang, ini ang pagirumdum po sa tuya. To hold on and to let go. The two cannot be together. You have to let go of something before you can hold on to another thing. You cannot love two girlfriends. You cannot love two wives at the same time. Sabi nga ni po kayan kad sa tuwing kagurangnan, you cannot love both God and mammon. You cannot have everything at the same time. Girumdumon po niya to, ang puso po niya to, saro lang. Kaya ang pangapudan kan sa tuwing kagurangnan, this is also true in our relationship with the Lord. We need to hold on and to let go. We let go of sins and we hold on to God. Kaya mga tugang, sa pagpadagos po niya to kan banal na misa, ini po ang girumdumon po niya to. Remain in love. Remaining in love is a choice. Kaipuan po niya to man, ang pagdulag man po niya to sa kasalan is a choice. Ang pagdulag po niya to sa mga tentasyon is also a choice. Kaya kung gusto po niya to mga tugang na mag-remain sa tuyang kagurangnan, hagadon po niya to ang grasya na lugod man magdanay ang pagkamuot niya to sa iya. Amen. Magtindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Kaglalangkan langit asin daga, asin ti Jesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangnan Ipinangidang muli ka, Espiritu Santo, namdagi Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin Uminig sa mga gadan, ani katulong aldaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suniyakan sa kalangitan.
ng Diyos amang makakamahal, alin man mabalik sa pagtuong, sa mga buhay asin mga ganap. Nagtutugon ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parbahin na habang din mga sahalos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay din laman, sa buhay na daing kasaguran. Pamibinin banwaan, hulita kita ang pamilya kan Diyos, day kita makakasabi na namumutan ta ang Diyos, kung nauungis kita sa kapwa. Mamibi kita na ang satuyang pagkamuot sa iya maging labi pa sa mga tataramon sana, asin maggiya sa satuyang pag-uugali. Sa lambang pag-arang ang satuyang isisimbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayo kang simbahan, maging udok sa buot, asin matinao sa pagkamuot ninda sa saindang ariponpon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Diyos, mamidbid asin mamatean kang mga dai nagtutubod sa iya, huli kang pagkaminuotan ng mga Kristiyano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom maging maimbod sa saindang pagkaminuotan, siring na sinda magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang maranga sa saindang mga pagsubok, huli kang pagtubod asin pagkamuot nin mga Kristiyano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naginyatong kasumaro sa buhay na ini, magugma sa nagdadanay na katuninongan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos samuyang Ama, hinanyuga ang samuyang mga pamibi, asin panuaan samuyang puso kan sa imong pagkamuot. Tanganing padagos kaming mabuhay, susog sa nakakapagayagaya sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magtukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sana kagurangan, ang sakuyang buhay sa kodpaman. Kaugmahan ng sakuyang puso, asing kalag, na ikadanay na sa imo sa nararamdaman, ang sakuyang isip asin mo, dinudusay ko sa imo katalingkasan ko para sa
Tabangin ako, karurangan na magdanay na maimot sa iyo. Ako mandangan bendisyonan ang saguyang panugasa sa imo. Sa imo sana karunan. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinen sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasiring sa imo an samong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento ni dakulang kabanalan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway ni iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko idinulot na sakripisyo. Ulit sa pagrumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinisikwal binabago. Asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalhan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Luhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sagwan na ikamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimehera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyaon na yaon sa langit, pamananon ang ngaran mo, magdagong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit, at sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyang-unyan, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat, kan maugmang paglaom asing pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo. Litang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling Man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalang katinapa. Awi kami in katuninong uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ng sakong kalat mauumayan. Tangani na sa tong masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, daina kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na matao ning komunyon sa saindo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-ako ning komunyon. Gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nagtutukaw sa right and left wings kang simbahan, maghalat po nguna na matapos ang pagkomunyon sa tahaw bago maglinya. sa diglom di kinaban, uyaan ilaw na nagliwanag,
po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pagkabuhay luwat ni Kristo, nagandam sa mo para sa buhay ni daing kasagkoran, padakulas sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asing panuaan sa mong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magluhod po para sa orasyo imperata. Amang may hirakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imon pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara ning kagadanan. Hinahagad mi sa imong ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo nagiyahan mo ang mga taong naghihingoa sa paghanap ning bulong asin sa pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo hulikan sa imong mapag-antabay ng mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghingoa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samong nasyon. Ipinapamibi man niya mo ang mga eksperto sa salud tanganing sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na dahing kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo unya na panahonin kasakitan asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanakunan kan mga panahon. Amen. O Divino Rostro, Kahiraki kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Magtukaw muna po ang gabos para sa dikit na anunsyo. Kada ikaduwang Domingo ng bulan, nagkakaigwa po kita ng second collection para sa pangangaipo kan mga katekista, asin iba pang formation-related activities kan parokya. Siring man ang pagtaong katekesis kang niyo catechumenate padagos na pinigibo sa satuyang parokya. Ini ginigibo po sa satuyang catechist office. Collections for the week. Covered period, April 26 to May 2, 2021. Cash receipts for daily collections, 9,040 pesos. Sunday collections, 14,772 pesos and 50 centavos. Collection boxes, 1,199 pesos and 75 centavos. Misa po para sa seminaryo. Ang nakolekta po is 7,717 pesos and 75 centavos. Total collections for the week, we have 32,730 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors. The Cudao Cycle Center, Franz Malto and Janice Ang and family. Hablon Dawani, Good Shepherd Sister, Sarah Shane, Cynthia Lubinario, Violeta Estrella, Ocamo family, Faye Castillo, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Nagahali po sa satuya pong kura paroko na si Reverend Father
Felipe Culvera III. Magtindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Happy Mother's Day po sa gabos na ina. Ibo sa pagsamba, pinili ng banwaan, ng anogan at aramo. Magdanay sa